UEskom uthi ubanqumamisile ukwethutyana abasebenzi nababenoxanduva lokusebenza kwelinye icandelo lesine eliphehla umbane eMedupi njengoko kukhangeleka ngathi khange balandele inkqubo efanelekileyo ngethuba kudubula eli candelo kweli ziko. It does appear from Eskom's initial investigation that there was some deviation from procedure by those people who were working on the plant at the time. And as we did say in the statement in the evening, 6 people have been suspended or in the process of being suspended while the whole thing is being investigated. Okwangoku uEskom uthi akanabo ubungqina bokuba isisenzo sisengabumi. For us to arrive or to even make the allegation that there was sabotage, we would need evidence, which at this point we do not have. Kodwa nangona kunjalo eliziko liqinisekisile abemibili ukuba abasayi kuze bahlale bumnyameni ngenxa yesi siganeko. We are quite comfortable at this point that we can supply the country fully with electricity. We have gone through the winter, which is the worst period in terms of load shedding, relatively easily with minimal load shedding, and that should not change going forward. UEskom uthi usabala umonakalo noza kutyabula kakhulu abemibili kwaye baza kwenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuba licandelo eMedupi liyasebenza kungekudala.